Club Junta, building better Africa. Purezidenti wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, amene ndikamalankhula ena amaona ngati ndine wamisala, ndine wachamba, ndine osaphunzira, ena amafika potukwana kumene. Koma chosangalatsa nchonena kuti DC akalankhula zinthu zimene akunenazo, ngati zingachedwe, siku lina zimazachitika. Patalike pachepe, zimene ine ndimanena zimachitika. Mwachitsanzo, masiku apitawa parliament italengeza kuti akufuna apange komiti ya kafukufuku wa ndege wa malemu Chilima ndi anthu ena amene anamwalira ku Chikangawa, ndidapereka chenjezo kuboma kunena kuti komiti imeneyi musayikemo anthu amene ndi andale komanso ma MP, zisokoneza, kuzakhala finger pointing. Ambiri sanakhulupirire, ena ananyoza, ena ananena zambirimbiri: "Machiona chikapechi chimenechi, ndi chikape, sichimadziwa zinthu, kusaphunzira kwamupha kwambiri ameneyi." Kutereko ndiye kuti akufuna apasidwe ndalama. Ndidanena kunena kuti izi zachilima zikuti zikhale credible, kuzazakhale finger pointing kusogoloko, musasiyemo anthu andale, ma MP. Ine ndinali nditadziwa kunena kuti kusogoloko kuzakhala mpungwepungwe. Kwa amene akudabwa mwina ndi kulengeza kwa MCP members kuti sakhala nawo mu komiti imeneyi, kwangokhala kuti mwina iwo samasatira zinthu. Koma ndinanena ine kunena kuti zimenezi sizitheka, zimenezi kuzakhala kunena kuti aifeyo imene ndi witch hunting, chifukwa muzakampeza wapo ujeni munthu akuthawa wa polisi asanamuyitane kapena asanamuuze kuti iwe tandikukufuna, koma munthu nyandikumangothawa yekha, muziwe kuti munthuyo ndiye kuti ndiwokuba, muziwe kuti munthuyo ndiwokupha. Ambiri inuyo mwina simmamvetsa chimene ndimafuna kutanthauza. Apapa zafika pa mwana wakanaphala, chifukwa sizingatheke kunena kuti anthu omwewo zikuwakhuzawo zachilimawo apitenso azikawafunsa anthu amenenso zikuwakhuza. Ansalache mwina nditati nnene kuti A times A, ambiri a inu amene munapita ku sukulu mukhoza kuona ngati ndi A squared, koma answer lake ndi aksa. Amenenso mukuona mwanzeru menene ndikuoneramo izi zachitika za MCP kukanazi, ndikuti ndi A times A, answer ache muyipeza. Kutero akuona kuti kumene koko akayaluka, siku lina azaoneka kunena kuti oh, mwina achita sacrifice anzawo ndi akukana dala, chifukwa nkhani ndiyoonekeratu kunena kuti ngozi imeneyi sinangochitika wamba. Pali wina wache amene anachita engineer, ndipo chinsinsi wina afune asafune, chinsinsi chizaziwika. Ndipo pakufunikira kuti inu a DPP musamale kwambiri, chifukwa kuli maploti ambiri ofuna kugwetsa boma lanu. Ploti ina imene ikubwera, imenenso akonza anthu amenewa, ndiyogawana mfuti kupereka kwa achinyamata kuti azinka m'mizimu nachita terrorize, makamaka kumapha maalubino, ndi cholinga kuti achite discredit boma lanu la DPP. Vuto la inu anthu andale, tikamakuwuzani simmamva. You'd never or you don't learn from what happened with others. Izi zikuchitika zimukuyenera musegule maso anu kwambiri. Iyi makamaka nkhani ya Chilimayi muyisegulire maso. Ndichifukwa siku tinkanena ife osaphunzira ife kunena kuti nkhani iyi musasiyemo andale, chifukwa kusogoloko kuteko akufuna azakane ripoti limeneli, kuti ripoti limeneli ife a MCP munalibemo. Choncho therefore it is not making sense kwa ife, is not a credible report. Mukuyenera musamale kwambiri, kuli maploti ambiri. Pajatu anzanu aja aja ntoliro ati akufunanso ati azayime ziko lino, kaya ati azamusankhe ndi amache sitikudziwa, koma afunanso ati azayimirire upresident. Anaumva kukoma kwambiri. So mukamakhala ku parliament ko kapena kubomako, musamaone ngati aliyense amene mukucheza naye ndi nzanu. Ena osi anzanu, akufuna akupwetekeni. Kuli maploti. Kodi tum'Malawi munotu mwagawidwa mfuti, tumunagawidwa mfuti nthawi ija. Ndipo akupitirizabe anthu kuzigawa mfuti. Mukuyenera musamale kwambiri a DPP mukamapanga zinthu zanu, osamangoti a democracy, democracy. No, muzadzipwetekesa nokha. So mukuyenera musamale kwambiri. Nkhani yoyamba ya lero ndi mchitidwe wa nkhanza zimene anthu akupangira ana ang'onoang'ono, both aakazi komanso aamuna. Anatu akupangiridwa nkhanza, makamaka antchito, komanso even ma orphanage centers ana akupangiridwa nkhanza, kumagwiriridwa, kumamenyedwa. Ma orphanage mo anaso akupangiridwa nkhanza, kumenyedwa. And aboma, musazitenge zimene zikukhala lightly. Mumve ndithu kunena kuti ana akupangidwa nkhanza kufika saizi yomakagulisidwa, kufika saizi yogwiriridwa, kufika saizi yomenyedwa ndikumakatayidwa pakati pa usiku pa msewu. Tikufufuza orphanage center ina yake kuSalima imene ili ndi mbiri yomenya ana, imene ili ndi mbiri yopanga nkhanza ana, ndipo kumatenga ana aja pakati pa usiku ndikukatayira pa Kamuzu Road. Tikufufuza nkhani imene, ndipo ripoti limene likatuluka tikuwuzani Amalawi. Koma lero mwina tikambe za nkhanza zimene wapanga wa polisi wina ku Nkhata Bay amene wamugwirira wantchito, ndipo wakhala akumugwirira wantchito more than three times, koma nkhani imene isimapita pena paliponse. Koditu Malawi muno mukuchitika zinthutu. Kuliso mwana winanso ali kuChichiri uko, anapezeka akuyenda ku Chilomoni, kenako ati anatola chiujeni chinthambi cha nkhuni yokugwa. Anapeza kuti wapolisi wa apolisi anamugwira mwana uja ndikukammanga. Tikunena pano mwana uja mlandu wache sukuziwika kuti analakwa chani, koma ali ku remand kuChichiri. Nkhani yake kwaifufuza amene iyi mwana amene iyi amagwira ganyu yolima kumunda wa polisi wa kuSanjika. Ndiye chifukwa chokuti amakamvutisa, kumamfusa ngongole, wa polisi uja anapanga plan ndi anzache ndikukammangisa mwana uja. Koditu mundendemu muli anthu ambiri amene amangidwa, koma milandu yake sikuziwika kuti amamangiridwa chani. So ndizomvetsa chisoni kunena kuti wa polisi wa ku Nkhata Bay, station officer wa pa Nkhata Bay, wamugwirira mwana. Ndipo kwa amene mukufuna zithunzi za mwana amene iyi, sitikumutchula zina, ndikoza kukutumizirani. Koma nkhani imene ikuyenera ipite ku Area 30 kwa Inspector General of the Malawi Police, kunena kuti m'bale wanu kapena wa ujene nyamata wanu wagwirira msikana wa ntchito almost three times, monga amene apangiranso amfumu ena ake akuZomba, kukula amene akulira mukumakagona ndi mwana. M'Malawi muno mukuchitika nkhanza zoopsa, so mukuyenera muitenge nkhani imene yakuNkhata Bay mwa serious, kunena kuti wa polisi wagwirira mwana. Ndipo nkhani imene tikuyiyang'ana ndi chidwi kwambiri, monga amene timayiyang'aniranso yakuKasasire imene anthu aja pakana lero andale munangopitako kukanamiza kuti muwathandiza pakana lero. Nkhani ina imene tikufuna tiunikire lero ndiyokhuzana ndi pulogalamu ya Mbwezera Chilengedwe imene inalowa malo mwa MASAF, pulogalamu yabwino kwambiri yowapangisa anthu, the communities, kuti azitengapo gawo pozala mitengo m'ma community mwawo. Koma pulogalamu imeneyi ikukumana ndi mavuto kwambiri. Kuchokera mu October last year kuzafika pano, anthu sakulandira ndalama zawo almost in all the districts, kandi ku Balaka, ku Liwonde, ku Machinga, ku Mulanje, ku Phalombe, ku ujeni, ku Mwanza, ku Neno, kuDeza. Anthu onse amene akugwira ntchito ya Bwezera Chilengedwe akulangika kopsa chifukwa ndalama sakulandira. And system imene munayambayi, yomapasa anthu ndalama kuzera mmafoni, ndiye imeneyi ndi system yolakwika kwambiri, chifukwa anthu akuba ndalama, kuwabera anthu akumuzi ajawo, monga amene zachitikira kuDeza. KuDeza kwabedwa ma billions chifukwa anthu amene amapanga za Mbwezera Chilengedwe ndi ambiri. Kwabedwa ma billions kwa DC, kuwabera anthu amenewa. So ngakhale munali ndi review program imene mmachita zulo kuSalima, akuluakulu, kunyanja kumene mmadya inu nyama zanu ndi masoseji, mukuyenera mudziwe kuti program imene anthu ambiri akuyidandaula kwambiri chifukwa sakulandira ndalama zawo yambwezera chilengedwe. Ndizomvetsa chisoni kuti corruption ili pena paliponse muno mMalawi, and anthu ambiri akuvutika. Chifukwa cha mchitidwe umene wa corruption. Pena paliponse pali corruption. Upite kaya ku Ministry of Health, ku Ministry of Agriculture. As we talk now, Ministry of Agriculture ili ndi program imene akumanka m'midzimu ndikumalemba anthu, kumaona za nzika kuti ayike pa subsidy program. Mudziwe kuti anthu anu amene akumayenda m'midzimu kumalembera anthu a subsidy program akumayitanisanso ma 2000, kunena kuti ngati ukufuna kuti ulowe mu program yozalandira fetereza, upereke 2000. Akadandaula anthu, akumapasa, akumaperekesa 1000. So you can see kunena kuti kuno ku Malawi sikuzatheka. Nkhani ya corruption, mukuyenera kuti akuluakulu kumwambako muyang'ane kwambiri, muyang'ane kwambiri, monga mene tinakupempherani kuti pamene budget yapanga chonchi. Komanso even nkhani ya misewu, muyang'ane. Misewu sili bwino. Kodi misewu iyi ndalama zake zimapita kuti, popeza tili ndi tollgate? Dzulo litaona msewu wa M1 Road, kuchoka ku Lilongwe kukafika ku Blantyre, kwaphulika matayala magalimoto 17, matayala atu magalimoto 17. Ndipo zikanakhala bwino afisi inu aujani andale, khani ma ministers, khani ma MP, khani amboma, khani aku Roads Authority, akataziphulika magalimoto anu, ngozizo muzipanga inuyo, chifukwa kamakuuzani mwina mukuona ngati nizophweka, koma zenizeni zikuchitika pa ground. Mukati muzipanga ngozizo, muzifa inuyo, mwina bwenzi pano misewu itani, itakonzedwa. Koma mukuzitenga zinthu zikukhala za simple kwambiri. Malangizo anga omaliza lero akupitanso kuboma, makamaka pa program ya free education, both ku primary komanso ku secondary. Iyi ni nkhani imene yazesa kwambiri mkwiyo kwa makolo komanso maziphunzisi. Ndipo tisachite pretend, mwinanso mukanangochita reverse nkhani imeneyi ya free education, chifukwa yabweretsa mavuto kwambiri. Malamo kuti dziko litukuke kumbali ya maphunziro, maphunziro alowa pansi padakali panopa. Izi ndikunena zena akhoza kumanena kuti, "Ah, ndatumidwa ndi mwina ndi a opposition kuti ndizizizula boma motero." Koma akuluakulu, kupereka 13,000 ngati ndalama imene ikuyenera iperekedwe pa sukulu yoyendesera sukulu ndi mistake yayikulu. Tikunena panopa, ana amene ankayambano kumaphunzira makompyuta komanso kumalemba mayeso kuzera zinthu zopulintidwa, mayeso ayamba kulembedwa pa board, kuphunzira kwayambidwa kulembedwanso pa board chifukwa chosowa funding. Inu mungapereke funding, monthly funding ya 13,000 ithandiza chani? Kuli mkwiyo waukulu kwambiri kumakolo komanso kwa maziphunzisi. And program imeneyi ya free education mukanayitengerapo phunziro pa nthawi ija ya Bakili Muluzi, kuti kodi inachita perform bwanji? Kodi free education in other countries ikuchita perform bwanji? Chifukwa nthawi zina mukhoza kupanga mapulogalamu abwino, koma ndikuwonongeka munsewu, and it is good to reverse it ngati sikuyenda bwino. Anthu amakhoza kuyamba chinthu chabwino ndikuchithesa pakati. So iyiso program iyi ya free education, chonde Minister of Education, you are an able person, very educated, muichite revisit msanga msanga, muone kuti kodi free education ikupitiza maphunziro pasogolo kapena ikuabwezeresa maphunziro mbuyo? Kodi imene ikupindulira Malawi? Chifukwa tuinde tivomereze, ziko lina lililonse ndi lotukuka chifukwa cha maphunziro, koma pali zinthu zina zimene mumakhoza kuzipereka za ulere zimene sizimakhoza kukupwetekani. Izi zolandiralandira, zoperekapereka za ulerezi ndi zabwino inde, komano pena pake zimapangisanso anthu kuti azikhala anthu aulesi, kuwapangisa makolo kuti asakhale responsible kuti ali ndi ana amene akuyenera kupita ku sukulu, kuwapangisa anthu kuti asamakapange ganyo chifukwa akudziwa kuti boma likhoza kuwapasa chimanga, kuwapasa zakudya zina ndi zina, pakana kufika kuwapasa mabulangeti. Izi ndi zabwino, koma zimapangisa ziko kukhala losauka, ziko kukhala la anthu ongodikirira kuna kuti owa Mutharika akubwera ndi ndalama atipase, iyayi, maminista akubwera ndi ndalama, a MP akubwera ndi ndalama, chifukwa anazowerera moyo olandira. Izi sizabwino. So free education ndi yabwino kwambiri, maphunziro ndi yabwino kwambiri, komano implementation yanu mukuitenga bwanji? Kodi funding yopita kuma primary school, yopita ku secondary school ikuyenda bwanji? Kodi nanga mukamanena kuti free education education, mwanayo akuyenera kuti azilandira chani ndi chani mu free education mo? Ngati kuli ndalama zokuti azipereka, munayenera kuti muzichite specify. Mukuyenera kuwachita civic education, educate anthu. Vuto lakuno ku Malawi, timayambisa mapulogalamu abwino abwino, koma timachita so sit on the information that is supposed to be known out there. And just like imene ilili nkhani ya Amaryllis ija ya pension fund, anthu tusakuiziwa ambiri kuti pension fund ndi chani. You need to take information out there, because ena angoiziwa kumene kuti kunja kuno kuli pension fund, zokutinso kuli mapension osiyanasiyana, anthu ambiri samadziwa. So a DPP, samalirani kwambiri nkhani iyi ya free education. Kuli mkwiyo makamaka kumaziphunzisi m'masukulu komanso makolo. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.